E sono andato a cercare questa poesia dal Giacomin Maurizio, che l'ha scritta nel 1912, da Nadel, in cui era la grippa e Vissavran. E in cui lui l'ha scritta per fare un po' rir. È troppo bella questa storia per poterla da smancher, per eredi una memoria degna le da conserver. I nos fans che poi la leggian rieran da quel burdel che se vei lundi fagean per la grippa, quel flagel. Ben, sentì che la scominza. Dla bargaia i soldà con la smente della pestilenza del servizi en tornà. Da malögia in quarantena en fuggì, an disertà, e lo steir traccior l'ampena, e la val an impestà. I soldà un dì rispondan savarun va vil sagrà. Al signor nagiun confondan, lui giustizia fagiarà. L'aria l'era proprio dura, e al prum dì da Nadel un giuvnetta fac la plura, smette lecc, al steva mel. Figurav l'agitaziun. Vi savran l'empestà, i più bon sulla magiun en indac, e sen zupà. L'ambaselghe l'an scola già quel dì an sarà su, e per contanter la fola l'ustaria han proibì. Sa un dì varun tussivan, sbadailevan, veivan fred, mel da testa i sentivan, e piuttosto erun zig. Cer, signor, tu ha la grippa, va e lecce suga fort. Met da vent, met da banda la tipipa, e pareggiate la mort. Dalla chiesa sulla porta niva messo un bigliettin. Grippa, e con nifa storta is la devan certidun. E automobil condattur girevan die nötsch, ma già trop tard rivevan lur per poder stuper al bötsch. E famiglia plü cu una intal lecc veiva da ster, e persuna da 101 las prestevan per giuder. Gent del solit tant devota, dal signor credent fedel, cu fa intana la marmota la ciureva la sipel. Ma gent da meno cretta, ent la chiesa s'arredent, eviteva l'aria infetta e il contat con altra gent. E sentim, da sera scura al girevis gola nötsch. Con su maschera, Dio ciura, saiam vol anca da petsch. E con tut l'anschort d'masdina i provevan da salver, con tabac e nicotina, con fumer e con cicher. Ci mangheva tradiment ai, cigola e peverun, e ci porteva ent sotent camfar e simil campiun. Gli eroi della gargotta i provevan soddisfatch da qua vita una cascata da mandergiol se butacch. Ci slaveva ogni duman con savun disinfettant, ci spurgheva con paian, ci invocheva il nom di sant. Ma la grippa falsa pesta la tuleiva il schlet e il bun, as propagheva lesta, senza ferbric distinziun. E la colpa del disaster, ci il Michael la porterà? O le giù qui bi in piaster, o le giù i nos soldà. I soldà della Bargaia, battaglion 93. Quella misra marmaia, bolgevic e maiare. Füs ni mai restà la via, enti lazzaret malà, quella misra Giania, quella malga d'impestà. Quella pega pai soldà, che la patria il clamer con la speda han cambià i se fer da lavorer. Che da sera freida scura i se cer abbandonà, causa misran creatura che il pais han minaccià. Che dal regno in guarnigiun, dalla pesta circondà e dalla rivoluzione la si patria han salvà. Di soldà che poi pensevan d'esser accolt fra la si gent e invece lüsch sarevan, nui volevan lasciar rint. Quist l'istoria della grippa che infurieve Vissavran enti prüm del 1900, fra Nadel e i prüm dall'an. E qui che jem malà, je augur da guarir pulit. E qui che jen
Sang e augur da raster in bunga salut.